Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Службӕйы азтӕ, хӕстон операцитӕ, ӕнтыстджын размӕбырстытӕ. Историйы хъӕздыг у десантниктӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл дзурӕг цаутӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр уӕлдӕфон десантон ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветерантӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кӕнынц кадимӕ, ссарынц фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны дӕр нысан кодтой уӕлдӕфон-десантон тыхты сарӕзтыл 95 азы сыххӕсты бон. Кад, ӕхсар ӕмӕ ӕфсымӕрдзинад хуымӕтӕджы ныхӕстӕ кӕмӕн не сты, фӕлӕ царды уагӕвӕрдтӕ кӕмӕн сты, уыдон ӕрӕмбырд сты ӕнусон арты цурмӕ, фӕзуаты. Сӕ ӕдзард ӕмбӕлтты ном ссарын ӕмӕ легендарон ӕфсӕдтӕн кад кӕнынмӕ ӕрбацыдысты ветерантӕ ӕмӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Цытджын рӕнхъыстады фӕстӕ ӕнусон арты фарсмӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Чи ӕрӕмбырд, уыдоны хсӕн уыд алы фӕлтӕрты адӕм, фӕлӕ се ппӕты дӕр иу кӕны иу хъуыддаг уӕлдӕфон-десантон тыхты службӕ. Служба кодтон 12 отдельной бригаде специального назначения, это подразделение ГРУ ГШ. Я там проходил службу в звании прапорщика, был в должности помощника начальника политотдела по комсомолу. Очень много ребят из Южной Осетии. Был там один командир батальона, подполковник Белиловский. Я вижу, что у меня, говорит, самые лучшие солдаты это из Южной Осетии. Это гордость. Носить голубую тельняшку и берет. Гордость еще при советской армии. Так сказал Василий Филиппович Маргелов. Я хочу поздравить всех десантников с этим замечательным днем. Желаю им крепкого десантного здоровья и кавказского долголетия. Куыд ирон лӕппутӕ, афтӕ ӕстдӕсаздзыд лӕппу уӕды рӕстӕджы алкӕйдӕр кодтой ӕфсадмӕ. Мӕ афон дӕр ӕрхӕццӕ мӕн ӕфсадмӕ кодтой. Мемӕ уыд бирӕ ирон лӕппутӕ. Службӕ кодтон Калининградский область, город Черняховск. 37-я десантно-штурмовая бригада. Ардыгӕй мемӕ уыд дыууӕ ирон лӕппу, иу уыди Къуайсаг, Гӕджитай Къӕпи. Алчидӕр ӕй Ирыстоны хорз зыдта. Мах афтӕ бахаудыстӕм десантный войскатӕм, уым дӕр ӕвзӕрстой. Именно ирӕтты кодтой. Уым дӕр ӕвзӕрстой гуырдзиаг уырдӕм зынтӕй хауди. Службӕ дӕр ӕрвыстам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕлдӕфон десантон ӕфсӕдты цӕдис йӕ разы цы сӕйраг хӕстӕ ӕвӕры, уыдонӕй сӕ иу десантон тыхты чи службӕ кодта, уыдонӕн алыварсонӕй ӕххуыс кӕнын. Ирын форум дӕр уыди, ӕмӕ стӕры хсӕн фӕрӕзтӕ президент радта ӕмӕ рӕмбырд сты ӕмӕ аскъуыддзаг кодтам, чи же зӕрӕдтӕ сты, кӕдӕр зӕгъгӕ бирӕ, кӕмӕн йӕ сӕстыл операци уыди, ӕмӕ сын афтӕ номгай феххуыс кодтам хсӕн фӕрӕзтӕ. Ахӕм куыст кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Уӕлдӕфон-десантон тыхты бон хуымӕтӕджы бӕрӕгбон нӕ уый у лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады нысан. Ацы адӕмӕн уӕлдӕфон-десантон ӕфсады службӕ хуымӕтӕджы куыст нӕу, уый у службӕмӕ разӕнгарддзинад, ома сӕ уды иу хай. Бязырты Стелла Чехойты Альдинӕ Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Абон уӕлдӕфон-десантон ӕфсады хӕстонтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ уый кадӕн нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй ацы хъаруджын ӕфсады рӕнхъыты чи службӕ кодта, уыдонӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтысты ӕмӕ царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног ахуыры азы бацӕудзысты ног цалцӕггонд кълӕстӕм. Хӕрзарӕзт цӕуы Цъинагары астӕуккаг скъола. Ам ныридӕгӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй районы администрацийы ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕна ӕмбӕлон уавӕрты. Аразджыты архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Ног ахуырадмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Гиви номыл Цъинагары астӕуккаг скъолайы. Цалцӕг кӕнынц кълӕстӕ. Проекты дыккаг этапы фӕлгӕтты кусынц бӕстыхайы дыккаг уӕладзыгыл. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады специалисттӕ раивтой астӕрдтӕ ӕмӕ цӕрдтӕ ауагътой ног электрон хӕххытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц рӕвдзӕй. Кълӕстӕ ремонт кӕнӕм, бынӕй пъол кӕнынц, къултӕ хъуамӕ басӕттой, рухсытӕ ӕрбауадзой. Отопление сӕм хъуамӕ ӕрбауадзой. Куыстыты фыццаг этап ӕнтыстджынӕй бакодтой фарон. Уӕд кълӕсты иу хай рацарӕзтой ӕмӕ дзы сывӕрдтой хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Ныр сӕйрагдӕр тыхтӕ здӕхт цӕуынц ахуыргӕнджыты кабинет ӕмӕ ма дзы фарон цы кълӕстӕ баззад ӕнӕцалцӕгӕй, уыдонмӕ. Къултӕ, пъолтӕ ӕвзӕр уавӕры уыдысты, бамбыдысты сӕ пъолтӕ, сӕ дуӕрттӕ. Раивдзысты мӕ хуыздӕр уыдзӕни. Первый этаж иу дӕр арӕзт у, ницуал дзы хъӕуы. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дриаты Гамлет банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕуы, цӕмӕй скъоладзаутӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ уа ахуыр кӕнынӕн. Материал сын и, алцыдӕр сын и, цух ницӕмӕй сты. Администрацийы хистӕр дӕр йӕ хъус дары, къуыри дыууӕ хатты руайын байдайы фенын. Ацы скъолайы сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Ахуыр дзы кӕны 34 сывӕллоны, фыццаг къласмӕ та бацӕудзӕн ӕртӕ ахуырдзауы. Арӕзтадон куыстытӕ бӕстыхайы конд фӕуыдзысты ацы мӕйы ӕмбисмӕ ӕмӕ ног ахуырад цъинагайраг скъоладзаутӕн райдайдзӕн ног хӕрзарӕзт кълӕсты. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Бонӕй-бонмӕ уавӕр кодта карзӕй-карздӕр. Сӕдӕгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ цӕфтӕ, мингай ӕнаххос адӕмы маст ӕмӕ рис, фондзбонон тугкалӕн хӕсты фӕстиуджытӕ. Зын у Ирыстоны ӕдзард хъӕбулты рухс нӕмттӕ мысын, нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадыл хус ныхӕстӕй дзурын. Махӕй никуы ферох уыдзысты уӕды уӕззау бонтӕ ӕмӕ та радон хатт августы цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Дыккӕгӕм августы та ногӕй ӕхсын райдыдтой Цхинвалмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цхинвалы районы хъӕутӕ ӕхстыты фӕстиуӕгӕн баззадысты ӕнӕрухсӕй. Хъӕутӕм электроэнерги цыд Цхинвалӕй ӕмӕ хъусын чындӕуыд, зӕгъгӕ, электроэнергийы хӕххытӕ ныскъуыдтӕ сты ӕхстыты фӕстиуӕгӕн. Дыккӕгӕм августы та ногӕй ӕхстой цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕмӕ горӕты скӕсӕны, Хуссар-Скӕсӕны, Цӕгаты ӕмӕ Хуссар хайы мидхъуыддӕгты министрады постытӕм уыдон ӕввахсдӕр уыдысты Гуырдзыстоны территоримӕ. Уелит, Мугуты, Прис, Дмени, Сарабук, Сатихъар ӕмӕ Хелцуайы хъӕутӕ фесты ӕхстыты бын. Снайперон ӕхсӕнгӕрзтӕй стыр калибр пулеметтӕ, гранатометтӕ, минометтӕ ӕмӕ артиллерийӕ ӕхстой гуырдзиаг хъӕутӕй. Горӕты цӕрджытӕ та ацы ӕхсӕв дӕр бадтысты ныккӕндты, уымӕн ӕмӕ ӕхст нӕ сабыр кодта. Гуырдзыстоны тыхон операци стыр уыд ӕмӕ материалон зиӕнттӕ ракодта ацы ӕхсӕв. Серьезонӕй фӕвазыгджындӕр кодта уавӕр Гуырдзыстоны агрессийы зонӕйы. Уавӕр вазыгджындӕр кӕны. Уый дӕр ӕмӕ Гуырдзыстоны фарс Цхинвалӕн дарддӕр дӕр кӕй аразы хӕстон риторикӕ, доны ӕмӕ информацион блокадӕ. Августы фыццаг бонты Хуссар Ирыстоны чысылнымӕц адӕм куынӕггонд цыдысты гуырдзиаг лӕгмарты къухӕй дунейы хсӕнадырдыгӕй сын разыдзинад кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Наряду с вылазками, наряду с обстрелами велась очень такая серьезная работа по подрыву формата переговорного процесса. Грузинские власти, начиная с Саакашвили и тем же Якубашвили, который отвечал за ведение переговоров с их стороны, они предпринимали все усилия, чтобы отказаться от Дагомысских соглашений, отказаться от формата четырехстороннего урегулирования. Поэтому все это шло в комплексе. Одновременно мы как бы наблюдали, какая помощь оказывается со стороны Запада, какое новое вооружение появляется у грузинских формирований, которые они сразу же опробовали против нас. Гуырдзиаг снайпертӕ ӕхстой нӕлгоймӕгтӕ сӕ артиллери та ӕхста Цхинвалы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ республикӕйы хъӕутӕ. Хуссар Ирыстон бирӕ рӕстӕг ӕмӕ фидарӕй архайдта хӕстон архайдтытӕ ма ӕруадзыныл ӕмӕ бадзырдон процесс адарддӕр кӕныныл, фӕлӕ Гуырдзыстон уыцы фадат нӕ радта. Промежуток начала августа он был наполнен постоянными боями, постоянными столкновениями и одновременно очень напряженной работой наших российских дипломатов, миротворцев, которые изо всех сил пытались отодвинуть или предотвратить вот это вторжение, как-то перевести вопрос на рельсы мирного диалога, но безуспешно, поскольку решение уже было принято. Уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уый фӕстиуӕгӕн сабыр цӕрӕг адӕмы эвакуаци кӕнын райдыдтой Дменисы хъӕуӕй дӕр. Адӕмы хсӕн удзиӕнттӕ ма руадзыны нысанӕн хъӕуы администраци рахаста фӕндон сывӕллӕтты, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ас адӕймӕгты Цӕгат Ирыстонмӕ акӕныны фӕдыл. Уымӕй размӕ цалдӕр хатты банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Ирыстоны арӕнтӕм Гуырдзыстон кӕны ӕнӕзакъон ӕфсӕддон дӕлхӕйттӕ ӕмӕ уӕззау хӕстон техникӕ. Ацы архайд арӕзт цыд ӕппӕт бадзырдты. Хӕдзӕрттӕ фехалгӕйӕ. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Туаты Давид, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Къорды хӕстонтӕ кӕд нырма бынтон ӕвзонг уыдысты, уӕддӕр ӕрлӕууыдысты знаджы ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохы. 2010 азы райгуырӕн бӕстӕ гуырдзыйы лӕгмартӕй чи бахъахъхъӕдта, уыдон ӕхсӕн уыдысты милицийы нысаниуӕджы сӕрмагонд къорды хӕстонтӕ дӕр. Сӕ иу, Гуыцмӕзты Юри, йӕхи равдыста Ирыстонӕн аккаг фыртӕй. Уый хорз хъуыды кӕны уӕды уӕззау бонтӕ ӕмӕ трагикон цаутӕ. Йӕ мысинӕгтӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. 2004 азы Гуыцмӕзты Юри кусынмӕ бацыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ. Уӕд ӕвзонг лӕппуйыл цыд 20 азы. Йе мцахъхъӕнтӕ иууылдӕр агуырдтой, кӕдӕм бацӕуой ӕмӕ сӕ Ирыстон кӕм бахъахъхъӕной, ахӕм бынӕттӕ. Махӕй алчидӕр ӕмбӕрста, нӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы райгуырӕн бӕстӕйы, уый, зӕгъы Юри. Уже адӕм агуырдтой тыхы куыстытӕ, мӕнӕ мигӕнӕн кӕм ис, ахӕм бынӕттӕ ӕвзӕрстой. Мах сыхӕй дӕр лӕппутӕ ма окружение чи уыдысты, уыдон ӕвзӕрстой, кӕдӕм боит кӕной, бошауй. Ополченитӕ сразу нас ӕвзӕрдысты. Мах шалдӕр равзӕрстам, что уымӕн ӕрбашастам, ол мигӕнӕн насты. Мӕй, дыууӕ мӕйы фӕстӕ райдыдтой ополченитӕ цъуско рӕзынмӕ, уже дӕр афтӕ мигӕнӕн адӕмы цыдысты. Четвертый год бошыдыстӕм ӕви тыххӕй. Августы хӕсты райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Тъбет ӕмӕ Ногхъӕуы цы хӕстон архайдтытӕ бацайдагъ, уым 2000 адӕймагӕй конд гуырдзиаг ӕфсадимӕ ӕнӕмсӕр тохы сӕ цард радтой Ирыстоны аккаг фырттӕ, къорды афицертӕ. Фӕндаг хъахъхъӕнӕм ӕрвыстой, мӕнӕ Зары поворотмӕ ӕдыдис, стӕй нӕ уырдыгӕй ӕхсӕвы уымыдыстӕм. Фӕстӕмӕ нӕ стӕй рахуыдтой уырдыгӕй. Ӕрмон фӕндаг дӕр фенын кодтой, стӕй фенут, куыд у. Но что же минота нищие, что же в решетку. Адӕм уылтыстой эвакуаци хӕндзысты. Стӕй уже измӕст таройдтой, мах уже куыст бахуыдтам. Ма загътам, что сӕттӕстӕм, бакуыстам. Ма уыдон хам лӕудмӕ, мӕнӕ ирон адӕм кӕм фӕхъуыдысты Зары поворотты хам лӕууыдысты. Восьмой число ссис ма горӕты нын цы задачатӕ уыдис, нӕхуыдтӕг нӕхицӕн вӕрдтам, нӕхуыдтӕг дӕр вӕрдтой ноджы уыдон хӕст кодтам цъусгай нӕ бон куыд уыдис, афтӕ. Цы гӕнӕн уыдис, нӕ тыхтӕм гӕсгӕ ӕвиос куыстам афтӕ. Къорды хӕстонтӕ уӕд уыдысты ӕрыгон, цыдис сыл 80 азӕй 20 азы онг, фӕлӕ сӕ иу дӕр нӕ фӕтарст ӕмӕ уысм дӕр нӕ ахъуыды кодта фӕстӕмӕ алӕууыныл. Сӕхи равдыстой хъайтар ӕмӕ ӕцӕг хӕстонтӕй. Ӕхстыты рӕстӕджы сӕ постыты цы цыбыр рӕстӕг ӕрвыстой, уым лӕппутӕ райстой фӕлтӕрддзинад. Тӕккӕ нӕ цӕстыты раз систы хъомыл лӕгтӕ, иуӕн дӕр йӕ цӕстыты тас нӕ уыд, банысан кодта Гуыцмӕзты Юри. Дзӕбӕх равдыста йӕхи умоны сы уый ӕппӕт нӕуӕг лӕппутӕ, дзӕбӕх лӕппутӕ, афтӕ зӕгъун. Бӕргӕ хъуамӕ афтӕ нылзиӕнттӕ ёс маршыдаид, фӕлӕ дзӕбӕх равдыстой сӕхи. Сӕ бон ссыди, сӕ уд бавӕрдтой, сӕ удӕй сӕ бон ссыди, уый сӕ удтӕ радтой, цӕмӕй адӕмы бавӕрой афтӕ. Хӕст у хӕст, ӕмӕ мӕлӕтӕй тӕрсынӕй дӕр диссагӕй ницы ис. Фӕлӕ ног хъӕумӕ хӕстӕг милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды иунӕг хӕстон дӕр лӕмӕгъдзинад нӕ равдыста. Къорды абоны ног фӕлтӕр дӕр ахуыр кӕны сӕ цӕвиттоныл. Атмосферӕ тынгдӕр зарӕзт худт адӕмы. Ӕдызмӕстытӕ уыдис ма изначально уже четвертый года измӕстыдис ма адӕм заражение уыдысты. Куыд зӕгъон, алцыдӕр фылдӕр хатт арӕзтой, цӕмӕй фӕтыхджындӕр уой фӕйд. Ерын мирный рӕстӕг, ерын сордын дӕр хуызоны, фӕлӕ молодой та нӕмаддӕр ис, сызгъӕрин дзӕбӕх лӕппутӕ. Лӕгы афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, макуы сӕ бахъуат, мӕ лӕгы фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны мӕ сылӕхтӕмӕ исты сӕмӕ махсы бавзӕрстам уыдон бавзарой. Мӕ цӕхы бавзарой, таджиул дӕр сӕмӕй победитель куыд рахизой. Гуыцмӕзты Юри хъуыды кӕны уыцы боны цаутӕ, цыма знон уыдысты, афтӕ. Уымӕй рух никуы уыдзысты уыцы уӕззау бонтӕ ӕмӕ йӕ ӕдзард ӕмгӕртты рухс нӕмттӕ. Ныр уый у милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды инструктор. Ис ын фырт, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый дӕр фӕнд кӕны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордмӕ кусынмӕ ӕрбацӕуын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 34, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад. Боны 36 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.